Przeszedł czas na nasza gotka z Głesca. Jest z nami Cezary Chorewicz, rzecznik prasowy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gdyni. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Tematem są osoby bezdomne, które są w szczególnie takim ciężkim dla siebie okresie teraz, czyli ten czas zimowy. No właśnie, zacznijmy po prostu od takiej hipotetycznej sytuacji. Wiemy, że gdzieś przebywa osoba bezdomna, no i jakby nie zważając na to, kim ten człowiek jest i tak dalej, co powinniśmy zrobić? Przede wszystkim, i tu apel gorący do wszystkich mieszkańców, do wszystkich osób, które zauważą osobę, czy to bezdomną, czy nie, bo my nie wiemy, jaki jest status tej osoby, kto to jest. Po prostu jeżeli jest osoba w okresie zimowym i przebywa, śpi w miejscu absolutnie do tego nieprzeznaczonym, czy to będzie klatka schodowa, pergola śmietnikowa, przystanek autobusowy, wiata, cokolwiek, bardzo prosimy o kontakt z odpowiednimi służbami i tutaj one dokładnie wiedzą, jak się zachować, bo to może być zarówno Centrum Reintegracji Interwencji Mieszkaniowej MOPS Gdynia, ale to może być całodobowo Straż Miejska albo po prostu telefon 112. Czyli klasyczny numer alarmowy i tutaj już wszystko, co potrzeba, oni, że tak powiem, załatwią. Natomiast jeżeli chodzi o osoby bezdomne, tutaj porozmawiamy o projektach, o programach, które prowadzi MOPS Gdynia. Natomiast zacznijmy może od tego przyjrzenia się, czy w ogóle da się przyjrzeć jakoś tak od strony, powiedzmy, socjologicznej, kim są te osoby bezdomne. Czy to jest rzeczywiście tak, że każdy z nas sam jest kowalem własnego losu i tutaj te osoby są same sobie winne? Czy w jaki sposób należy w ogóle gdzieś kategoryzować tych ludzi? Od tego oczywiście są badania socjologiczne prowadzone bardzo często co 2 lata przez Pomorskie Forum na Rzecz Wychodzenia z Bezdomności. Są bardzo grube tomiszcza opracowań na ten temat. Teraz badanie również było przeprowadzone akurat w tym roku, 8 grudnia, na wyniki i analizę późniejszą jeszcze oczywiście czekamy. Natomiast nie można powiedzieć, że nie można po prostu tego kategoryzować. Każda historia jest w pewien sposób oddzielna i inna. Natomiast tutaj chciałbym powiedzieć, że kolejny stereotyp złamać, że wszystkim osobom, które nie pracują w obszarze bezdomności, bezdomność kojarzy się przede wszystkim jako bezdomność ta uliczna, najbardziej widoczna. Natomiast od lat wszelkie badania pokazują, przynajmniej jak robiliśmy też to w Gdyni, że bezdomność uliczna jest to zaledwie kilkanaście procent wszystkich osób bezdomnych, które są w Gdyni i które liczą na nasze wsparcie. W Gdyni jest to około 20 do 30 osób na około 400-500 osób bezdomnych w Gdyni. Reszta przebywa w placówkach, mieszkaniach chronionych i bierze udział w projektach, o których będziemy za chwilę mówić. Tak jest. Jeszcze zanim o nich powiemy, to kolejny stereotyp, czyli wiązanie bezdomności z alkoholizmem. Czy rzeczywiście ten związek jest widać? Tutaj oczywiście alkohol występuje w wielu przypadkach, w wielu historiach życiowych. Często jest współodpowiedzialny, może nie jako główny, ale współodpowiedzialny za to, że osoba popada w bezdomność. Natomiast najbardziej jaskrawo widać to w przypadku bezdomności rzeczywiście ulicznej, czyli tych osób, które są na ulicy i nie chcą skorzystać ze wsparcia specjalistów, nie chcą skorzystać z pomocy schroniska. Tutaj rzeczywiście trzeba przyznać, że ten alkohol i to uzależnienie rzeczywiście występuje w bardzo wielu przypadkach. Ale tak jak już pan powiedział, każda historia jest indywidualna, nie możemy generalizować i pomoc należy się każdemu i MOPS Gdynia taką pomoc organizuje. Nie chodzi tu tyle o pomoc doraźną, co w ogóle o pomoc w wyjściu z bezdomności. Na czym te programy polegają? Warto tutaj powiedzieć od początku, że w Gdyni w tej chwili funkcjonują 4 schroniska dla osób bezdomnych. Łącznie jest to 185 miejsc w samej Gdyni, natomiast miasto podpisało również umowy z innymi placówkami poza terenem Gdyni i tych miejsc jest łącznie 325, także możemy być spokojni, miejsc nie zabraknie, miejsca wystarczy dla wszystkich. Obojętnie, jeżeli byłaby taka sytuacja, że zima naprawdę da nam ostro w kość w tym roku, po prostu będziemy kontraktować kolejne miejsca. Także tutaj nie ma obawy i od wielu, wielu lat nigdy nie było, że ktoś powie brak miejsc i zatrzaskujemy komuś drzwi przed nosem i nie udzielamy wsparcia. Takiej możliwości nie przewidujemy.
Czyli miejsce znajdzie się dla każdego. Oczywiście, jeżeli nie w Gdyni, to w innym ośrodku poza Gdynią, ale na pewno jeżeli osoba się zgłosi o wsparcie, to takie wsparcie od nas otrzyma. To jest taka pomoc właśnie związana też z tym zimowym okresem. Natomiast czy ma, że tak powiem, Gdynia pomysł na to, jak pomagać tym ludziom trwale wyjść z bezdomności? No właśnie, współczesna i nowoczesna pomoc społeczna nie może ograniczać się jedynie do interwencji i doraźnych zabezpieczania skutków po prostu, czyli posiłku, schronienia, odzieży. Tutaj bardzo mocno specjaliści pracujący w gdyńskim MOPS-ie, od lat zajmujący się osobami bezdomnymi, bardzo mocno pracowali nad reintegracją tych osób i po prostu wyjściem z bezdomności. Nie jest to proces łatwy. Tak jak powiedziałem, każda historia jest inna i tutaj długo by nie starczyłoby czasu w tej audycji, żeby opowiedzieć, jak te osoby na co dzień pracują. Natomiast wspomnę tylko tyle, że od 2 lat w Gdyni, choćby tylko w ramach projektu Utrecht, jest to projekt socjalny Utrecht, schroniska opuściło już ponad 100 osób. Wynajmują pokoje bądź mieszkania na wolnym rynku, z dopłatą oczywiście MOPS-u i wracają po prostu do społeczeństwa, wracają do życia, wracają do samodzielności. Tak jest, usamodzielniają się bezdomni, więc widać efekty tej pomocy i tak jak już powiedzieliśmy, każdy z nas może za to pomóc doraźnie, jeżeli widzimy, że ktoś spędza noc na zewnątrz, w miejscu, które zagraża jego po prostu zdrowiu i życiu, to wystarczy numer alarmowy 112 albo kontakt ze Strażą Miejską i możemy uratować komuś życie. No i te święta zbliżające się to jest też taki czas, kiedy gdzieś te nasze serca się otwierają, jest takie pozytywne zjawisko, że chcemy troszeczkę bardziej pomóc niż na co dzień, więc w jaki sposób zwyczajni ludzie mogą pomóc bezdomnym? Choćby właśnie jeżeli spotykamy się z bezdomnością uliczną, tak jak mówiłem, tą najbardziej jaskrawą, najbardziej widoczną, ale najmniej liczną w sumie. Ale jeżeli spotykamy się z takimi przypadkami, to rzeczywiście lepiej zadzwonić po odpowiednich specjalistów, niż próbować pomagać na własną rękę. Ja wiem, że zwłaszcza w święta każdy z nas ma ludzki odruch. Jeżeli byśmy zobaczyli osobę nocującą na klatce schodowej, to przyniesiemy jej ciepły koc i zupę. Ale proszę Państwa, to nie jest rozwiązanie jego problemów. Gdyż taka osoba, mając podstawowe rzeczy zapewnione, a więc jedzenie i coś ciepłego do ubrania, absolutnie nie będzie miała żadnych motywacji, aby tą klatkę opuścić i zmienić cokolwiek w swoim życiu. Także na dłuższą metę, wbrew temu, co podpowiada nam serce, jako zwykłym ludziom w takich sytuacjach, to nie jest dobre rozwiązanie dla samej tej osoby, której chcemy pomóc. Tak jest, chcemy, żeby ta osoba wyszła z tej sytuacji, a nie tylko, żebyśmy poczuli się lepiej, że komuś pomogliśmy. No i do tej mądrej pomocy zachęcamy. Rozmawiamy z Cezarym Chorewiczem, rzecznikiem prasowym Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gdyni. Dziękujemy bardzo. Dziękuję serdecznie.